Açan bendä var serbest zaman, bän kendi köpeklerimnän park içindä gezinerim, kasabaya çıkêrım. İslää vakıdı geçireriz, dinneneriz, te gideriz putyovkayı almaa denizä. Evdäyim, neredä biz var nasıl olalım? Herbir insan serbest zamanında evdä bulunêr. Bölä sıcakta çok iş var. Yatêrsın divanda ventilyatora karşı. Отдыхаем с семьёй. Ayläylän dinneneriz, baseyni doldurêrız da yıkanêrız, savaşêrız sıcaktan saklanmaa. Выходим, общаемся с друзьями. Serbest zamanında çıkêrız, dostlarlan buluşêrız, kiyat okuyêrız, ilerleeriz. Собираемся, с друзьями сидим, Dostlarlan toplanêrız, oturêrız, dinneneriz, konuşêrız, tanışêrız, sora lafederiz. Уборка по дому, потом, если остаётся время, приезжаю в Комрат гулять. Gelerim Komrada drujkalarlan gezinmää. Bän taa çok dostlarımnan kasabada gezinerim, neredäsä oturêrız. В город с подружками, там где-то посидеть. Вы знаете, свободное время провожу. Serbest zamanını park içindä geçirerim, neredä var nasıl oturmaa. Avşamnen dä gezi yapêrız, taa çok dostlarlan bir erdä. Обычно, знаете, с друзьями в основном. Bän lisapettä gezinerim, sportlan zanaatlanêrım, trenirovkalara gezerim. Drujkalarımnan buluşêrız, gezineriz, neredäsä oturêrız, meydanda gezi yapêrız. Nicä olêr, ölä dä geçireriz. Maşinada ötää bu yanı gezeriz, balık tutmaa, avlanmaa gideriz. Uşaklarlan geçirerim vakıdı, unukalar geler. Получается, что поневоле свободное время появляется. Bendä serbest vakıt üülendä peydalanêr, açan dışarı yok nicä çıkmaa. Bunun için taa çok vakıdı telefonda geçirerim, kiminnänsä lafederim, bir şey imää yapêrım. Великолепно. Великолепно. И в кругу семьи, и в кругу друзей. Pek islää ayläylän, dostlarımnan, muzıkaylan zanaatlanêrım. Var gagauz ansamblisi "Korobeiniki", repetiţiyaları geçireriz, hazırlêêrız konţert programmalarını Komratta. Проводим репетиции, делаем концертные программы в городе Комрате. Времени свободного как такового нет, потому что всё запланировано. Serbest zamanım maa yok, neçinki yılın sonunadan hepsi yazılı, pek önemni olaylar var. Ama peydalanarsa vakıt, ozaman bän aktiv dinnenmeyi ayırêrım. Yaşayannar hep ölä urguladılar, ani kasabada kultura hem sport olaylar geçirilerlär. Bän düşünerim, ani gençlär için var erlär, neredä dinnenmää, ama onnarı hepsini ilerletmää lääzım. Elbetki, herzaman var neyä etişmää, hepsi islää. Soruşturan insannarın kimileri sayêrlar, ani kasabaya lääzım dinnenmäk için infrastruktura. Здесь бы больше парковых зон и площадки для детей, потому что дети всё-таки бегают и вот купаются в фонтанах. Park zonalar hem uşaklar için meydannar lääzım taa çok olsunnar, neçinki uşaklar kaçınêrlar, fontan içindä yıkanêrlar, da insan diil lääzım çıplak uşaklara baksın parkta. Eer olaydı bir diil büük baseyn, makar ki suuk suylan da uşaklar için, onnar orada yıkanaceydılar yaz zamanında. Park bizä etişmeer, pek çok insan parkta toplanêr. Lääzım ayırı zonalar dinnenmäk için olsunnar. Var nicä kasabadan dışarı, masalarlan, skaunnarlan göl yanında ya da üç pınar erindä, makar ki da orası paklanmêêr. Ухоженные, как, допустим, на том же озере или на Трёх колодцах, хотя там не убирается. Kinoteatr lääzım olsun, neçinki herzaman Kişinöva gitmää kino bakmaa diil yakışıklı. Как будто больше мест в Комрате хотелось бы. Taa çok er dinnenmäk için Komratta olsun lääzım, nesä eni lääzım olsun. Soruşturma gösterdi, ani yaşayannar severlär türlü dinnenmeyi, hem dä serbest zamanını isteerlär interesli geçirmää.